Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы азырҳәо Анастасиа хәыҷы сынтәа актәи акласс ахь лшьаҿа еихылгеит. Лара лаԥхьа ашкол аҿы аҵара шықәсқәа рацәаны ишьҭазар, зжәҩахыр дықәтәоу лашьа гәакьа Асҭамыр Амҷба 11-тәи акласс аҿы дтәоуп. Абас ала аҭаацәа рхәыҷқәа рнапы ианкны актәи акласс ахь ианааргои, дара ашкол аҿы рҵара анхдыркәшои 11 шықәса рыбжьоуп. Алахҿыхреи агәырӷьареи зцу урҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аҵаҩцәа ироуеит адыррақәа, идырҳауеит аҩызцәа. Ашкол ахь иааз зегьы рзын иалагеит игәырӷьо аныҳәа. Ҵарадыррала ҳара зегь иҳауразҳара, усҟан иацлоит аҟара, ҳан, ҳаԥсадгьыл Аԥсынра. Абар игәазырҳагаха игоит аҵәҵәабжьы, игоит аҵәҵәабжьы, шәнымхан аӡәгьы, шәнымхан аӡәгьы. Ҳцоит ашкол ахь ҳаилаџьџьа, сҩызцәа, саҳәшьцәа, нас сара. Гоит раԥхьатәи аҵәҵәа, сыԥшуеит раԥхьатәи ашьаҿа, сааит ашкол ахь сгәырӷьаҵәа, саанабжьы асурҭа еиҵа. Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы актәи акласс ахь сынтәа 130-ҩык цеит. Ашкол хәыҷқәа адыррақәа рырҳара анаҩсгьы хҭысла ибеиоу ашколтә ԥсҭазаара раԥхьа ишьҭоуп. Аԥсынра, сыԥсадгьыл Аԥсынра, иуеигьуҟаӡам даҽаџьара. Актәи акласс ахь ицаз ахәыҷқәа изышьцылахьоу рыхәмаргақәа инарҷыданы, аринахыс арҵага шәҟәқәеи атетрадқәеи рыԥсҭазаара иахәҭакхоит. Иахьатәи аныҳәазы дара аҵарамш рҵарц, игәазырҳагахарц, рыԥсадгьыл азы ихьӡырҳәагахарц адныҳәаларақәа рзыркуеит. Бзиала шәаабеит иахьа имҩахыҵыз зегьы ҳгәырӷьара ду ахь, анацәа, абацәа, андуцәа, абдуцәа, урҭ ирыцны иааиз зегьы. Ҳгәырӷьоит иахьа, ҳашкол ашҭа ԥшӡоуп, иҭбаауп, убри аҟынтәи аҵара шықәсгьы бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ишәзеиӷьасшьоит амҩа лаша, аҭынчра, агәабзиара, аҵара бзиа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аҵара шықәс ҿыц алагамҭа. Лымкаала ирыдысныҳәалар сҭахуп, зегь раԥхьаӡа акәны зшьаҿа еихызгаз ари ашкол ахь ахәыҷқәа. Сгәыӷуеит, ари аҵараиурҭаҿы шәара ишәоуеит зегьы иреиҳау аҵарадырреи, шәыԥсҭазаара зырбеиоу алкаа ҿыцқәеи. Мҩамш аҵарадыррахь. Актәи аҵәҵәабжьы еснагь агәыхыҭхыҭра ацуп актәи акласс ахь ицо рзы. Иахьа ашкол ашҭа иҭалаз аҵаҩцәа хәыҷы-хәыҷла ирзаатлоит адыррақәа рдунеи. Владимир Комаров ихьӡ зху афбатәи Аҟәатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, сынтәа актәи акласс ахь 70-ҩык аҵаҩцәа рыдыркылеит. Ҿыц ашкол ахь иааз ахәыҷқәа ашколтә ԥсҭазаара ашьцылара раԥхьа ишьҭоуп. Ашәҟәы рҵагоуп, уи иааӡагоуп, саԥхьоит есқьынгьы. Ашәҟәы ҩызоуп, дырра рҳагоуп шәаԥхьала зегьы. Иааит ашкол ахь ацара, ҽаанбзиала ацара, ҽаанбзиала ацара, хыла-хшыла ԥхьацала. Схатәы бызшәа бзиа избоит, исҭахуп иара ала сцәажәалар, шәацәыԥхамшьан аҳәара, шәа ԥсышәала ҳаицәажәап. Ибла хкыгоуп аԥсабара, ҿыц исшәа адунеи, аԥын-ааԥын гәырҩа-схара иҵегь уԥшӡара ҳарбеит. Аҩышьеи аԥхьашьеи аҵара, аҩызцәа рырҳара, адыррақәа рымҩа ианылаз ахәыҷқәа ашкол аҿы ирхырго амшқәа насыԥла иҭәызарц азеиӷьшьарақәа рзыҟарҵоит зегьы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.